A lo menos eu non son bruta como vós. Eu quero decir que por qué los hombres que trabajan fuera y las mujeres igual, por qué no pueden compartir las cosas que se tienen que hacer en casa y cuidar los niños igual? ¿Por qué? Non me gusta que pensen que por ser rapaza teño menos forza que os rapaces, porque todos somos iguales. Non me gusta que digan que non son forte, porque ao mellor son máis que eles. Non me gusta que me digan que por ser muller non podo facer cousas como os homes. Por qué? Porque podo facelas aínda mellor que eles. Non me gusta que me digan que non podo facer cousas por ser muller, porque tamén todos podemos ser iguales. Non me gusta que cando sirvo nunha mesa os homes se senten e crucen de brazos e esperen que eu sirva simplemente porque son muller. Teñen dous brazos como a min e poden servir igual que a min. Non nos gusta que os nenos nos digan que limpiamos mal a mesa. Por qué? Porque eles o limpan peor. Pois non me gusta que me digan que levo a saia moi curta. Por qué? Porque non a vou levar. Non me gusta que se supoña que non podo ir de viaxe cas miñas amigas que son mulleres. Por qué? A países... Bueno, non teñen por que ser musulmanes, pero bueno. Por qué? Porque nos podemos ir igual que os homes solas a todos lados e facer todo igual que os homes. Non me gusta que me chamen cega por levar gafas. Porque ese problema pode ter calquera. I don't like it when men stare at me in the streets because it really does make us feel uncomfortable. Ahora. Non me gusta que me digan con que teño que andar, a que hora teño que ir pa casa e todas esas cousas. Porque eu son dona de tomar as miñas propias decisións, nadie me ten que dicir. Non me gusta que me digan que son demasiado forte para ser unha chica. Non me gustan os comentarios machistas tipo quero ter unha moza que non fale. Non me gusta que por unha simplemente mirada digan que xa me gusta máis. Non me gusta que me digan que teño que cociñar porque se supón que por ser unha muller teño que facelo. A min moléstame que se considere que teño que tinguir o pelo porque son unha muller. Que os homes non se considere que teñan que facelo. Los hombres, ¿por qué pueden salir de noche y las mujeres no? ¿Por qué en un sitio que trabaje la mujer y el hombre, el hombre gana más y la mujer menos? I don't like it when men stare at these. My eyes are here. Non me gusta a expresión eso é cousa de mulleres, porque normalmente aplican a actividades que eles non queren facer. Yo quería dicir hola, yo quería dicir algunos hombres, si dice la cocina para la mujer, no para el hombre. La mujer tiene que cocinar, tiene que limpiar, tiene, y algunas y muchas, no solo algunos. Y nada más. Non me gusta sentir medo cando volvo sola para casa polas noites porque estou segura que os homes non o sinten. Non me gusta que me chamen friki pola roupa que levo. No me gusta que me digan que no hay ropa. Si no habrá ropa, habrá que buscarla, y si no está limpia, pues habrá que ponerla a lavar. Pero no me gusta que me digan no hay ropa, y no hay leche, y no hay pan, y me miren, y entonces pues a ver si ya la voy a fabricar. Ya. Non me gusta que me digan como me teño que vestir, porque eu quero vestir con libertad, poder vestirme como quero. Non me gusta que me digan que son débil por ser unha chica. I don't like the fact that men are making laws that have nothing to do with women. They should include women in all of their decisions. Non me gusta que os nenos digan unhos chistes moi machistas de mulleres porque non me dá nada.